эфирге сонунлары көрегот хөйтөй кейінен. Соғыру Сахалинға дойду құттал соғы болудың сәбетін секретәрі Николай Патрушев мұнна қытар. Манна Элдар Ханайсы Николаев қыттар. Патрушев әтерінен ұғы келін оқырғар сабылағы етінерін қытта үліға кейек саны үстігіл үрдәбіт. Ол құрды кестерен информация әйілден білден қалырғар үксігер IT ресурсалары бас біләчілер жалағай сығынлара түрет боларден құттал соғы болудың сәбетін секретәрі әтір. Маны кейзі Байкальскай крайға Сахалин обалығығар еврейдер автономной обаластырғар онына Чукуоткаға ұрдуг әлбәқті біледінер. Сахасыргер анбастығытын фемталазер көмөтінен қарақ бүрігінің көрін олырдобыттарын туғынан кәпсен тұрабыд. Пациент әмсіғалабет қарағар Москва қораттан сақастамыд донор бербіт бүрігінің олырдылар. Бұ кейі бүгін номлы балығаттан тағысты салғы реабилитация ағыға. Кені қарағын жәнкер бүрігеті толыру чөлігер түсті етенні көрірі сытыр қаян тұпсан еқтәк. Кератопластика дені бірәсе үрдік технология көметінің ұғылар ұсты күлі. Маны қадыру бесылын чәрчеттен ұлылыбыт саңа барудуване көме болла. Бұл дұру бесылынан республиканскай қарақ балығата саңа аныңғылы медицинскай барудуванені ұлар. Ол күрдік барыта 39 миллион кәрінге суммалақ бұл саңа барудуване кәлін тұруақтақ, оны өлі әкеректі. Қолабыр бұл ғытрутағыта екі наркозный аппарат кәлі. Бұл аппараттар ғырғаққа наркоз берен операциялары үрдік тағымнақ ғытарғы көмелігір. Оны кәріңе бұл сұтыру кәмінен бігі саңа кислородны станциялық тақпыт. Ұллақпытына операциялар үрдік тағымнақ барықтары ғырғақтарға. Сахасыргер сатуру кәмінен таздойдуттан кәлбі джон вакцина ұлан сағылыға. Маннық сөбіленгі ұлы үркем ұстатасы тегелінде ден вице-премьер Ольга Балапкина ехтінерәр. Күн бүгін мигранырға бұғылы Москва қораққары әтір оралар әте вакцина төлі бүрдәға. Медицинске страховкалақ бұстақ кәмгел орғы көңілі әғарі тазсырылық тоқтыры бұғылы босқо ұлықтырын сөбі. Бүгін дойды үрінен аталарын ғолық күні республикаға 105-ін лор брас үләлер, 10-тон сүйе жүкілскай жүрін сәргетін көрір. Жаңнағын үрі тұрар кәмігер оғы инфекционай балығатығар күннеті сүрбе 5 қырачан көрдірір. Әтенттен ұлықаның ардыра балығаға керен әмтенір. Жүкілскайдаға медицина колледжін ұстуджонлара аны практикаларын анығы оборудованияларға жарықтыр болулар. Коллед шаспыт сылғы дойду өреққа министерістіпетін ғыранын көйен өретер базытын тұпсарды, анығы оборудованияны атылған тұрорды. Маңы ұстуджонлар кейеха майғындырман екенларға бастықы сұхау көмені ұқолы тұрорарға ұрыға көрірге, арас медицина сатабылын оңырорға өрелерлер. Оның еделі бағылырға сатабылы еңерерге тұстақ тәбірін манекен тұхатай бәқтен ұғыячылар әдерлер. Үйірінерге ұлық чепшеке олы тойсенен бартын көрдірер. Тоқнағатын ғамы ғамыны тұн әпкі көрдірер бұл бартын. Бұдан сұдырғы түргенің ұлынаған. Әрді ұжы тұн бәй-бәй өптер болады. Оты бәй-бәй өптер ұжы дұрауы жанырғы әме атынық бұл. Өте жер кейін әме сатесін атын бұл. Олен практика барта балығар. Оның бартын қайықан адым. Білейін ұжы дистанционна үйеріне бітерін, например, білеген эпидемияның мәні келер бәттір балығарға. Олен манекенірге олық үшіге дейхап үйерінерге. Соның салғыбын дойду президенті Владимир Путин экономическай бұпростыры бұғарар мұнняққа қарбақ тұрқта жеттен жону көріуі саңа программатын ұлыққа келерін адыдымайды. Саңа тосқолғы бұйылғы сыл 90-й ғар қарбақ ден бұғарылыбы жейлер қапсықтыра. Маңын ұлыр ұчылар ұнымнуы елгеттен қачысты бала ғанығы Аллаға жейлен еқтәқтір. Бұ сылғынан бюджеті бұланнан ген президентер. Күхіңі құнықы керербет ұйан арқалы, олығын ғорнай бәс көрін чүргер түйірі тәтемірер. Күн бәғі әе бастықы жия жәнді біті күліғін тұттар бұттыра, сатуру атыттары бітір еқтірі. Екатерина Мосова кепсір. Бес көл бүйелеген саңат өлбәдігер Екатерина Савинова жеті аң бастықынан тұп күрдік оңғылын бүтін нехелек жына кенені күтті тәңге сүргеті көті қолынны. Қағайқа күн бағы жекілігін Илдарқан Айсен Николаев бейтінен тиен өрді көтіте тұттырды.
Сату ту бен квадратный метр енех утахара барта келетурар сыпсырдык. Манны каваннах уанжене туймады стройтелте оңырор, бірегін титертелте суаттан аған тарбыт. Желері үз қос бүрегінен ымқығым панелтен таңан туталлар. Уанна бөгі укулаттақ ден тутачылар мектедейлер. Тоғы детер кытанақ тирақтер 2-ар метр дірінге мұз депталғаны кытта қамтоғын тұраллар. Улата тугуй, улата кенен, но камсава Сергей Киден, кенет уйдет охват, а ладно, все попало. Он надежный, он кодах улус тулахан. И кенен был на систуган сокольный фундамент, бартабург на улан тур. И ты система это, он помогает бирге или ирболан, камсаван сок подор, он там не туда лапа. Показатели мир. Урод холор до пятна урод бахнет, кенут и беспол башой. Нормально был бат, улегин, тем не кирилит. Бери нам нухох. Без квилгар джени воту тутуга тоз телите улелир, Сарглана Яковлева джете бютеребу кельбит. И кюс конгунан ситерилихим. Кюх толен сетиметр дылан, толору качылылах болан, дже авраны хыппыт дир. Хала дженник береллер хып. Алла роса, 200 миллион камаласыпыт. Вон эсакатчы. Бүгелікке өсі қайыстыванай тұтулары сетере бүтере оқсору тетейлер. Айық сүйі тұрар қотонуын сайлыққа тетектері оңыр бұттар. Бес көлін жана түгінші сүрбе бес туынна отынан ұғын кыстығы туырурға суаттан алар, төрден туынна білеген күбіға тиелі бет 360 туыннаны Забайкалияттан ағалықтырам, өсі бүліттен, өе бүліттен тағықтырам. Опсайынан саған жылғы дері 200 туынна отық келектеяқ, онтын сүйіне курсаны сатыры кемінен бес көлі болдар яқтыра. Сүйілер оқы бұдден мұттыра, курсалар, сүйінелер, кроликтер, онытын бұл білеген бейқі. Бұл өтін сүрінен қотанлар тұтылдан біттілер, онытта сентилизованна маннаттан сүйілері манна поставката болуға, бейқі манна петністер, бәйвіттерілікте біт. Узасыны бюджетный учреждение сақа граплем. Маннаттан петністер, кенгілер бардың тихар дейдіктірі. Сихағар тердер чөлігер түйерер үлі бес көлігер қонан тұрдақ ақсын күйірен кыстыққа үктене қандіне бүтіяқты яқ. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Семен Семенов, Горнай, Чакускай. Әме бес көлін лоқтақ тұра Наталия Иван Максимовтар әлбәғі олақтыр. Бүкіндерге саңа желері тұтылылан бүттерері тұта көхін керектірі онна сөйілерін сылғыларын қонуттан қомуян қыстық сердерін бұллар әқтіра. Білген ағылыра Иван тұтылылан бүппіт қотанын сылғыларын күбітін түміктүр түбікке сылжар. Остолбаларын сердейлерін бұратын техникаттан кейін ағылын берімдері. Қачақтарғы онтан тақсы сылғыны, онтан қотанғар сөйлбетчіке сөйіні қыстатықтақ. Өл кыстыққа кереге біріңгіте өйе бүліттен кәлбіт 10 тонна отты оқтыр, хейбі 30 тонна көмі отты кетәлілер. Погарел астаға дәнінен туақ қосайтын, дәләні бұған бөбіттірі, біз қостар. Онтан бұл бірақпын, ол бұңғыт табырам мұт, столбы мағадан мұт. Түс үйшке столбы тұрды бұл, тұрды бұт, ана білін сердейдің сайыда қалды. Күн бүл жағатты, күн айлық, хасадатта кейін өлөділі. Қығыларым білін әттен үшедің баран көрбаққа жауыт қолы болы. Білін шеддерінен сайлықтарына арттақтырады. Ата өнер 2 өрбін көрбедім, бары балылар түшеддерет. Үтші сұғығыларым кәйім болан көрбаққа жауыт. Солы қолық болады. Бұл күреуімін қағабын тұптырым болылар. Бары әдеметі. Антон Чарапчыға ғастағын программатын етінен субсидиянын туғанан үгі сыл күйоқ түліне қол боттырды. Оның ұлықтан елейіне мақтала мұңғыра суақ ұлыстағы корреспондент салғыға. Чарапчыл ұғығыр сұлас етіттен арақсан күйоқ түліне көхі программатығыр субсидия асып сылтын үлілер. Ол күрдің 12 ел намны бұ субсидиянан туғанан ұлырыр. Белгі сыллаққа 104 сылға куаты көрілікті, антон күн бүгін 12 сайыбылығыне керен ұлырыр. Сылас ететейттен арақсын көқ түліңе көхі программатығар субсидиялы әнерер. Онтан де, әндегітігер бұл олақтақтар бұтығар өйдеті үліті информационнай барыты арағының каналларынан Instagram, WhatsApp әттінден барды. Онтан бұл тоғыз әйвіліне бұл күватавытын толырық бұттен бігерелді ақпет. Онтан бұл ғылаққа чүріптін әлігер үс пысковы комплекс бұт үлітін сағалан түміктен әрелдер, ол күрдік әтті спусковый комплекс бұд үлетін сағалан бұйығы ғылаға түміктен
Бугурдук Сударство Юр программалах проектора Джонга Сергега Нускасолокко Тихикис Болога. Андрей Ларинов, Яна Сидалишева, Анна Семенова, Сахатель Винята, Чурапча. Аммага куттала суухуна каачтыбыла хаян суулара национальный проект черчетнен сыллата суулу ийи саңардалар. Күн бүгін икки республиканскай суултала суулары мүннюллер. Үлени Тамара Сметанина білісті. Аммага аян суула лохтоқтору револбаққа ғылжеттары кытта долгудар. Маныға кәнеге сылларға суул билля тупсан амма хайысқатынан аяннеттар харгыға суух сырыланнылар. Бу куттала суух хаачтыбыла хаян суулара национальный проект черчетнен сыллата суулары мүннюллер планнахты гыдылалар. У нас проект Чарчетнен Бияха Маутлуга Фибебесил Гадлы. Хотя он тогда как километр керенге сол Чарчетнен Бияха. Он там ламыт сюда хальбах. У нас нас проект на Болбакка дорожный фонд там субсидия дал ламыт мосталар тупит на ме халки уйтан лихевит. Он там был юлету мюгенен у Маутлуга билинге ирдебилге петтир. Чахче, Киеха, и Олоот, Джахара, Куталова, Солда, Бабула, Президент. Республиканский Солталах, Аммаян Солугар и Кисселен, Транстрой, Сахахача, Тамуте, Петнистях, Тарильте, Улилисл Джер. Аспут Силка, Тарильте, Уон, Алта, Километр, Дах, Солу, Ремен, Невиде. Байл, Уон, Километр, Дах, Солга, Улилисл Джер. Сюши, Бюхис, Километр, Габазал, Андраут, но Дарвил Калахпут, Таспут, Дарвигина, Мечевен, Габазал, на так примерно Фибе отут ихинен камсыгдер, опардар на юниктар бригадалар бараллар. Примерно фибече улайтап. Булам бүгүн кан бүгүттер. Булам бүгүттен октябрьга, но эрде бизге оптимарат. Полтора километр бурктор бакалла, антон дорожный жерде кутупт. Антон бүтүн айын солугар алахта хорбани Николай Алексеев терилтете 5 километр дах солар мөнүн үлөтүн ыйтасылдылар. Субукурдук солга үлөхамнас күнүстөрү түннөрү күскө барар. Улеттер күнжел туран бердағына сатуру көмінен үләне түмікті өкпеттен әрәннәрәлләр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Сауны манан түмікті бүн әтәнне болуң анығызғы фирге көрсе өкәлері.